Mi chiede come va, come va, come va, sai già come va, come va, come va. On est presque arrivé. On est presque arrivé. Non. On est presque arrivé. Non. Ah! On est presque arrivé. Oui. Oh, eh ben tu vois. C'est le welcome drink. Toi, je sais pas ce qu'il y a dedans, mais il est Il y très a de la vodka, de l'orange. santé, mais pas des pieds. Moi, je teste le prosecco. C'est très très bon. En plus, ça fait du bien après tout ce trajet, je trouve. Le truc frais était très attendu. Je sais pas, en fait j'ai plus faim, j'aurais me faire bien manger. Une pizza. T'allais dire une pizza. Non, j'aurais bien manger. Bon, je pense que je ne viendrai pas, mais peut-être. C'est incroyable, elle est trop trop belle. Vraiment, je la trouve beaucoup plus belle que sur les photos. Elle est trop belle. Et là, on a des petits jardins pour pouvoir bronzer tranquille. Mi hai mandato in paradiso, le tue labbra, il tuo profumo, i tuoi baci sul mio viso, qualcosa di unico, sei una dose letale. Ça, c'est la vue qu'on a. On mange une pizza. Tu vas la prendre la pizza avec les frites? Ça tout se fait anglais. C'est vrai. I will take celui-là. C'est la surprise du chef. Il a 4 fromages. C'est hyper bon. Par contre, je sais pas si je vais réussir à tout finir. T'inquiète. C'est du boulot ça. Oui, je m'inquiète. Petit déj. Ça, d'ailleurs, est-ce que tu sais ce que c'est cette tarte là? C'était pas écrit et j'ai fait. Par contre, ça m'a l'air d'être le truc le plus sucré qui existe. Le melon, il est pas tout à fait bon. Merci. Un cappuccino. Oui, merci. Merci à vous, bonne continuation. Merci. Allez, je goûte cette tarte. Mince, elle s'effrite. On dirait de la frangipane, mais avec beaucoup de trucs qui est dans la frangipane, tu sais. Allez, le premier cappuccino typiquement italien. C'est encore chaud, pourtant ça fait un moment qu'il l'a servi. Moi ça va. C'est bon. C'est juste comme j'aime. Bon, là on va à la plage et ensuite on va prendre le bus pour aller dans la ville. Et au soir, petit spa. Du coup, il est où le bus là? C'est très mignon. Il n'y a personne en plus. Ça, c'est trop agréable. On est vraiment venu à une période ou un endroit, je sais pas, où il n'y a personne. Oh, attends, mais ça, c'est une maison? Et je crois qu'elle est à vendre, il y a un petit panneau. C'est déjà très kiki, hein. J'ai dit, on lit les trucs en italien pour voir si on a un bon accent. C'est une aire d'arrêt pour les handicapés. Mais je t'ai pas dit de faire la traduction, je t'ai dit de voir si t'as un accent. Non piacere davanti alia ou alla Alla, rampa. attenzione. Ce mot est trop dur. Non parcheggiare. Ah, c'est qui? Parcheggiare, ouais. Davanti alla rampa. Non, c'est... Ah oui. Ouais, c'est place handicapée, quoi. C'est quoi Et ils disent grazie, ça c'est mignon. Oh, c'est quoi ces petites fleurs? Vraiment, je trouve trop incroyablement mignon. La meuf est ébahie par la vie. Oh, c'est... Waouh. Il y a quand même beaucoup d'algues. Hein. Ah ouais, oh, c'est trop agréable. Elle est bonne? Ça va, ça a l'air d'aller. C'est tellement apaisant. On est arrivé dans le centre de la Maddalena. On s'est posé à un restaurant. Ça, c'est mon petit ravioli avec le petit parmesan. Comme ça, je peux doser ce que je veux. Ça, c'est trop cool. Et toi, ton sandwich, ça, c'était que 5 € quoi. Franchement, je trouve que c'est grave rentable, quoi. Ouvre-le pour voir. Oui. Il y a du fromage, du jambon. On dirait qu'il y a de l'aubergine aussi.
Non, de la courgette. O. H-O. Oui, ça veut dire G. D'accord. Et tu as, du coup, c'est quoi le verbe avoir? O-A-I-A. Je crois que c'est ça. Et Abiete, abbiamo abbiete anno, je crois. d'accord. Et du coup, les chiffres, enfin genre les chiffres composés, Bah, les genre- nombres, pardon. Non, genre 25, c'est... 25. Ah bah oui, je suis... 25. 20. Mais j'arrive pas à le dire. Justement, 25. O 25 anni. Ouais. Et en italien, c'est super important de mettre pas l'accent, mais Bah l'accentuation, ouais, comme en anglais presque. anni. Mais il y a des mots, en fait, si tu mets pas l'accentuation, ils vont pas te Ouais. comprendre. Grazie mille ou molte grazie pour dire merci. Ça se dit pas beaucoup, ça je pense. Quand tu veux dire avec enthousiasme. Mi scusi ou scusami. Ça, c'est trop mignon. Mi dispiace. Ouais, j'aime pas. De quoi t'aimes pas dispiace? Mi dispiace, ça veut dire je n'aime pas. Et mi piace, ça veut dire j'aime. Non, mais... Là, vous pouvez également dire mi dispiace ou je suis désolé en français. Comment ça en français? Bah, en fait, mi dispiace, ça veut dire je suis désolé. En fait, tu vous vois pas avec le loup, le vous. Putain, je vais réussir à parler. Hein. Tu vous vois avec le il. Tu parles à la troisième personne? Parce que tu parles à Sa Majesté. C'est pour ça que j'ai retenu le truc royal. Parce qu'en fait, c'est comme si tu disais Sa Majesté a été servie, par exemple. Ok. Je vais parler comme ça à Kira maintenant. Sa Majesté a été servie. Sur le panneau, c'est écrit da mangiare, da bevere. J'adore quand ils mettent ça. Et en français? À manger, à boire. Le magasin prend son whisky avec deux glaçons. Neat. Mais non, Douglas. Ah, c'est ça que je disais. Ah bah regarde, c'est traduit en plus. Da magie, da bevere. Et là, c'est écrit en anglais. Hi. Ah, de la myrtille. J'ai l'impression que la myrtille, c'est un truc d'ici, parce qu'il y en a vraiment beaucoup. Cello. Ouais, du thon. Ah, punaise, il y a des énormes tranches de thon. Il y a une énorme tranche de quoi? Thon. Ah. Tartufo. Ah bah là... À boire avec modération, hein. Ouais, elle adore ça. Ouais, ma mère aussi. Mais je sais pas si c'est typiquement italien, ça. Ah, du sel spécial pour les viandes. Non? Mais à l'orange. Ah là, il y a une boutique de souvenirs. Ouais. Oh, petit sac à dos. Elle est folle. Il y en a plein là, des boules de neige devant toi. Ah oui. Des petits moutons. Oh, regarde ça comme c'est trop mignon. Je veux une boule de neige avec un mouton. Un mouton? Oui. Queen Amy Winehouse. Ah, il y a Jack. Oh, ça a fait un zoom pour Florine. Elle adore. Elle adore aussi Stranger Things. Je vois rien. Celui-là, il est chou. Celui-là, j'aime bien aussi, mais ça va pas plaire à maman, ça. Elle fait des trucs, C'est parce que... J'aime bien celui-là aussi. C'est parce que ma maman, elle avait commencé, quand elle partait en vacances, à ramener à chaque fois des magnets. Et elle les mettait sur le frigo. Et du coup, moi et mon frère, on continue aussi de lui en ramener. Et du coup, là, on a une... Je sais pas si t'as vu, mais on a une face du frigo qui est pleine de magnets. Non, On va entamer la deuxième phase du frigo. Tiens, une question. Il y a pas. Non, pas une question, mais. On est où là? Je sais pas. Quoi? Ah, un rond-point de moto. Sérieux? Un rond-point de moto? Le scooter, si tu veux. Non? Bah quoi? C'est un rond-point, non? C'est juste des places de parking. Ouais, mais en rond. C'est mignon par là aussi. Oh, t'es dans la lumière. On sort d'une petite boutique où j'ai acheté un petit haut. Et là, on s'est posé en face pour manger une petite glace. On a pris milk et noisettes. Et d'ailleurs, les goûts des glaces, c'est pas du tout les mêmes qu'en France. Hein. Genre vanille, ils ont jamais. À chaque fois qu'on demande les glaces, ils ont pas vanille.
Par contre, ils ont noix de coco, ils ont citron, ils ont lait, Melon. melon. Ouais. La noisette, elle est à la noisette. Hein. Y a pas de doute. Et lait, en fait, c'est ce qui ressemble le plus à la vanille, je pense. Pour moi, t'es un peu obligé de t'adapter à la culture locale dans le sens où il n'y a pas du tout des trucs. En vrai, ça va, je trouve. Y a pas, c'est pas flagrant, il y a des trucs différents. Mais oui, ça va, si t'es pas chiant au niveau des goûts, tu peux grave t'y retrouver. C'est sûr que si t'aimes rien ou que t'es trop focus sur ta routine, là c'est clair, faut compliqué quoi. Bien. Bah, j'ai danse aussi. C'est quoi? C'est un magasin. Le spa, c'était très bien, juste la piscine qui était pas chauffée de ouf quoi. T'avais le hammam, le sauna, t'avais des douches aromathérapie, essence aromathérapie et ça c'était cool. Et là on va aller à un restaurant que j'ai trouvé sur la côte mais de l'autre côté par rapport à où on va d'habitude, enfin où on a été aujourd'hui et on verra bien, normalement c'est face à la mer, coucher de soleil et tout, donc j'ai trop hâte. J'espère vraiment qu'on va le voir ce coucher de soleil parce que j'y vais que pour ça et sinon je pars en dépression, voilà. Je fais une dépression italienne. Ça, t'en fais pas trop. On a vu le coucher de soleil, par contre on n'a pas trouvé le restaurant. On soupçonne qu'il a juste été rasé parce qu'il y a des pierres, mais il n'y a plus rien du tout tout autour. On est allé voir et vraiment il n'y a rien du tout. Donc on va retourner manger à l'hôtel du restaurant, je pense. Et c'est très très cool. D'ailleurs il y a personne ici. C'est bien dommage parce qu'il avait l'air très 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 sympa pour le coup. En plus il y a encore les menus et en plus ils étaient bons les avis. Donc. Et donc voici les vestiges du restaurant Blue Bay Marina. Et en vrai il était petit hein. Ouais. C'est bizarre. Parce qu'il devait sembler y avoir une terrasse sur pilotis, on voit les blocs sur lesquels la terrasse devait reposer, ça et ça. Ah oui. Mais leurs cuisines elles étaient où alors? Ouais c'est petit hein. Ils avaient une plage juste en face comme ça, très mignonne. Par contre, il l'a vu sur le coucher de soleil, non. On se serait fait arnaquer sur ce coup-là parce que bah, du coup, ils n'ont pas vraiment vu sur le coucher de soleil, juste sur la plage, ce qui est déjà très bien. Mais moi, je finis pour le coucher de soleil. Voilà. Je mets mes lunettes parce que je ne vois pas du tout quelle fleur tu me donnes. Là. Coquelicot. Un coquelicot. Un petit coquelicot. Ah oui, et du coup, pour ceux que ça intéresserait de venir au restaurant ici, ça s'appelait Blue Bay Marina. Donc ce restaurant n'existe plus. Bah, lui fermer définitivement. Ah, tu peux mettre ça sur Google? Oui. Ok. Envoyé. Ah mais c'est un rond-point ça, c'est juste un poteau. Le rond-point c'est un poteau. Putain mais qu'est-ce que t'as avec le rond-point aujourd'hui? Rond-point scooter, rond-point poteau, rond-point caillou. E adesso giuro faccio le valigie, scappo via in un'altra dimensione. Sono stanco delle vostre facce grigie, voglio un mondo rosa pieno di colore. Voi comprate amore con le carte Visa, con le facce intrise, sì ma di sudore. E adesso giuro faccio le valigie, scappo via dalla dolce Marlena. Marlena, sì portami a ballare stasera Marlena. Marlena, sì portami a ballare stasera Marlena. Marlena. Buongiorno. Pour le coup, hier soir, le repas qu'on a fait hier soir, ça a été quoi? Enfin, la mise à part les trois ravioles que dans l'assiette, mais Qui se battait en duel. c'était une entrée, c'était. Oui, c'était un primi piatti, c'est pour ça. En fait, en Italie, tu as l'entrée, le primo piatti. Piatti, t'as entrée, premier plat, deuxième plat, c'est qu'on dit piatti, et le dessert. En fait, l'entrée, bah, c'est comme chez nous, c'est des salades, des petites burrata, des petits trucs comme ça. Premier plat, c'est souvent des pâtes à base de pâtes, donc ravioli et salade de pâtes et tout ça. Et secondo piatti, c'est tout ce qui est viande et poisson. Et après, bah, t'as le dessert. On va acheter de quoi manger. Et ensuite, on va à Caprera, c'est ça? Ouais. Sur l'île de Caprera, qui est juste à côté de la Maddalena. Elles sont reliées par une route. Donc en fait on prend le bus et on va jusqu'à là-bas et on va passer la journée à Caprera. En fait là-bas c'est tout des plages et des sentiers. Donc ça va être génial je pense. Oh, j'ai mal au bras. Et oui maman t'inquiète pas, on a pris la crème solaire, je m'en suis déjà mise. Et on a pris la casquette dans le sac aussi. Tu sais que c'est l'un de mes rêves. De quoi, dans le bateau? Ouais.
à l'eau. C'est pour ça que pour l'instant c'est qu'un rêve. Mais ouais, je rêverais trop d'avoir un bateau et de partir comme tu veux. Déjà, vivre à côté d'une plage, ça a toujours été l'un de mes rêves. En fait, on n'a pas le droit de leur donner à manger, de déranger les gens qui leur donnent à manger et tout, de s'occuper. Et apparemment, il y a des bénévoles du coup qui viennent s'occuper de la colonie de chats. C'est trop mignon. Et du coup, si on voit un bol ou des croquettes et tout, on doit surtout pas y toucher. Il est tout jeune. T'es un petit bébé, toi. Ce vlog va partir en reportage chat. Attends, mon cœur, on va laisser passer les gens. Ah. Là, il y a des ruches. Non, il n'y a rien. Oula, s'il y a des ruches. Mais non, c'est bon. Moi, je m'approche pas des Oui, c'était ruches. écrit Happy Hour. C'est écrit Happy Hour. Non, c'est des apiaries. Happy Hour à 100 mètres, ouais. Ah, mais c'est des ruches. Happy Hour, ça veut dire ruche. Oui. Oh, je les vois pas. Allez, c'est tout droit là. Boum. Ah oui, je la vois la mer au bout là, au bout du bout. C'est beau, hein, c'est beau. Ah oui, et Léo a vu sur Google tout à l'heure que la ville où on était là, la Maddalena, c'est l'une des plus belles villes de Sardaigne. C'était l'instant culture. Oh, très chou. C'est la spiaggia Cala Garibaldi. On va manger et du coup je voulais vous montrer ce qu'on a trouvé à manger parce que le supermarket il était fermé vu qu'on est dimanche. On a oublié que le dimanche il y avait potentiellement des trucs de fermés. Mais on est allé dans une petite épicerie qui vendait des produits locaux typiques. Et du coup on a trouvé des trucs. Les produits locaux et Oui, typiques. produits locaux et typiques. Un emmental français. 10 fette. De quoi 10 tranches. 10 fette. D'accord. C'est écrit dessus. Mais comment ils disent emmental français en italien? Emmental français. Du speck. On va voir si ça a le même goût qu'en France. D'ailleurs, pour tout ce qu'on a acheté, là, on en a eu pour 14 €. Et donc ce soir, on va faire pareil pour éviter de repayer cher un restaurant et tout. Ça, c'est des chips de là-bas. Et ils sont un peu moins salés, je trouve, que nos chips à nous. Mais c'est pas non plus... Voilà, ils vendent aussi les Pringles. Et par contre, que j'ai trop hâte de manger, c'est ça. Ça, je crois que c'est typiquement italien pour le coup. J'en ai jamais vu ailleurs. Ça ressemble un peu à des Oreos. Et là, on a pris à la vanilla. Et il y avait aussi cacao, mais je voulais prendre vanille justement pour que ce soit un peu plus léger. Ça va être très bon, je crois. Bon, on va goûter ça. Oh, le pain est fat. Hein? Il est fat, je vais te caler vite. Le speck, il a un bon goût. Moi, c'est vraiment le speck qui ressort dans le sandwich. Là, on a pris des bouteilles d'eau. Des bouteilles d'eau énormes comme ça pour la journée. Et en fait, la meuf, elle avait vidé les bouteilles d'eau, elle avait mis du vin dedans. Et je crois qu'elle vendait ça comme ça. Ouais, il y avait les grosses cuves derrière de vin. Ah, et par contre aussi un truc que j'ai remarqué, c'est que au restaurant, on a fini de manger à 22h30 je crois, et il nous a proposé un café. Et la vérité, c'est que le premier soir, quand on est allé à la pizzeria, il y avait des Italiens qui étaient là, et on avait fini de manger vers 22h, quelque chose comme ça, et ils ont pris des espressos avant de partir. J'ai toujours pas pissé moi avec toutes ces conneries, mais du coup... On a trop l'impression de marcher un peu sur des terres déchues entre le restaurant hier soir et là. Il y a toute une paillote comme ça et c'est écrit accès interdit parce que c'est dangereux. J'ai l'impression que c'était genre un restaurant, un bar, quelque chose. Et là-bas, pareil, il y a des trucs genre là. Il y a des trucs qui sont complètement fermés. Du coup, c'est bizarre. Enfin, genre, je me demande ce qui a bien pu se passer parce que ça fait beaucoup là, je trouve quand même. Surtout sur une plage comme ça en fait. Parce que là, actuellement, il n'y a plus rien. Vraiment, niveau commerce, niveau même toilette et tout, il n'y a rien du tout. Mais d'ailleurs, il n'y a personne.
s'en va à quelle plage là du coup? Serrana, Cala Serrana, Piaggia Cala Serrana. Bizarre comme chemin ça. I'm on my way from misery to happiness today. I'm on my way from misery to happiness today. I'm on my way to what I want from this world. And years from now, you'll make it to the next world. And everything that you receive up yonder is what you give to me the day I wonder. I took a right turning yesterday. Yeah, I took a right turning yesterday. I took the road that brought me to your hometown. I took the bus to streets that I could walk down. I walked the streets to find the one I looked for. I climbed the... Regarde là, il y a un escalier. Ah, voilà. On dirait une petite vieille. Bah oui, c'est ça. Bah tu viens toi ou quoi? Mais je te suis, vas-y, descends. Ça y est. Continue. Bon, elle l'entendra pas, mais bon, je t'aime chérie. Et ben quoi? Je crois qu'on est dans un cul-de-sac. Du coup, on est bien arrivé à la plage. Comment elle s'appelle celle-ci du coup? Serena. Et il y a beaucoup plus de monde, c'est moins calme. Par contre, c'est super beau et le chemin pour arriver jusqu'ici est incroyable aussi. Mais d'ailleurs, c'est tous des Italiens, je crois. Et ils connaissaient le chemin par cœur. On en a vu plusieurs nous dépasser et vraiment ils traçaient. Donc ils doivent connaître. Bon, j'ai essayé de vous faire tenir dans le sable, mais vous n'avez pas voulu tenir. Donc tant pis. Juste pour vous dire que l'eau est très très froide. Je pense qu'il fait entre 25 et 30 degrés au soleil. Mais l'eau, elle est vraiment très très froide. J'avais les orteils gelés. Par contre, il y avait des petits poissons. Ça, c'est très mignon. Mais c'est chatouilleux. La plage est trop cool. Juste, il faudrait essayer de toper à un moment. Il n'y a pas trop de monde. Parce que à partir du moment où il y a du monde, déjà, comme c'est une petite plage, t'es tout serré. Et t'entends tout et tout. Donc là, pour le coup, ce n'est pas très très calme. Tu vas? Fatigué, hein, il fait chaud. Oui. Vous bougez même pas. Va falloir que je vérifie si vous êtes vivant. Ah, ça y est, ils ont bougé tous les deux. Vous êtes vivants. On dirait qu'on a une petite femelle là, elle a le ventre rond. Tout à l'heure, il y avait des bébés, je me demande où ils sont partis. Coucou toi. Tu dis bonjour? Non. Ah putain, ça me brûle le cul. Excuse-moi. Bonjour. J'en connais une, elle doit vivre votre vie. Oh la vache. Ah oui, il faut dormir, après c'est la chasse. Ce soir c'est la chasse. Merci. On va tester les petits Ringo. Bah, c'est un gâteau à la vanille quoi. C'est des princes à la vanille. Tiens. Je dirais pas des princes quand même, mais ça me fait penser à quelque chose. Ça, Bah, un gâteau d'Oreo avec du... Ouais, c'est de l'Oreo avec des gâteaux de prince. Bon. C'est un Oreo avec moins de goût. En fait. J'espère que le bus il va s'arrêter ou pour qu'au moins on ait le temps de lui me dire qu'on est là. C'est pas spécialement très bon, mais c'est addictif. Hein. Hop, puni. Vous savez pas quand il arrive le bus, vous? Putain. Ça te dit rien? Bus. Faut qu'on se bouge. Parce qu'en fait il vient pas ici. Comment ça, il vient pas ici? Ti piace. Là on va trouver des sondages de faire en plus. Ti piace. Ouais.
J'aime bien la musique. Ça c'est tout du fromage. C'est quoi exactement? Perrette mini à fumettuca. Je sais même pas ce que c'est. Des petites pizzas là aussi, des parts de pizza. Et regarde là aussi, genre des macros et tout, mais forme pizza. Du poisson en forme pizza. Là c'est les gâteaux apéro, parce qu'il y a les tucs, mais c'est trop pas pareil que nous. Ouais, les tucs. Les biscottes. Oh, mais qu'est-ce que c'est que ça? C'est quoi ce rayon? Ah, semoule. C'est de la semoule de blé dur moulu de foie et levure de bière. C'est genre quoi? C'est genre les wraps et tout? C'est trop marrant parce qu'en fait, il y a des trucs au-dessus de nos têtes. Genre, c'est surtout des couverts, des petits ustensiles qui seraient pratiques avec ce que t'as en dessous. C'est malin. Ça, c'est tous des trucs produits en Italie. T'as du beurre d'arachide. C'est quoi? Spalmabile. Ça m'a l'air d'être du chocolat. Du miel. Et des confitures. Pêche. Cerise. Ciliegie. Cerise et orange. Il y a des Kinder que j'ai jamais vus. C'est quoi ça? Brioche et colazione. Colazione, ça veut dire petit-déj. Non, la collation, je sais plus. Ah, mais non, c'est pas Kinder, c'est Ferrero, ça. Enfin, celui-là. Mais les autres, là, c'est vraiment Kinder. Et les Kinder Délices. Oh, des croissants avec à la pistache. Ah, si on restait plus longtemps, fallait qu'on teste des trucs comme ça. Les ultra doux, ultra dolce. Oh, même Elsev, elle vivait. Trop chou. Oh, celui-là, d'ailleurs, j'ai du mal à le trouver en France. Mettez-le partout, s'il vous plaît. Mais ils ont enfermé certains produits de beauté. Non, mais quelle idée. En plus, c'est même pas des trucs qui coûtent cher. Ah oui, t'as 0 sucre et t'as senza caffeina. Bah vas-y, ouais, prends-en un pour goûter. Et là, t'as... Ah bah là, t'as les deux, regarde. Senzo, 0 zuccheri et 0 caffeina. Celui-là, non. Il y a des rides, on est sauvés. Je suis même pas sûre d'avoir montré le rayon des pâtes. Barilla, tout partout. Les pâtes qu'on n'a pas chez nous. J'ai l'impression que celle-là, moi, je les ai jamais vues. Ah, celle-là. Et après... Bon, après, on a à peu près tout, hein. Pourquoi elles sont noires comme ça? Ah, c'est les pâtes complètes. Elles sont foncées, hein, les là. Tout ça. Et on va pouvoir commencer la dégustation. Et du coup, au supermarket, abbiamo pagato 40 et 54 €. Donc on va commencer par le Coca senza caffeina. Ah d'ailleurs, il y a au restaurant où on a bu un verre, ils nous ont pris pour des Italiens au début. Vraiment que au début, avant qu'on parle en fait. Peut-être on se commence à se fondre dans la masse. Hein. Ah oui, et d'ailleurs le mec nous a dit que il parlait un tout petit peu français. Genre il a appris pendant 1 an à l'école. Et franchement, il parlait super bien, alors que ça, il a appris que 1 an, moi ça m'a... franchement, j'étais subjuguée. Et donc, il a regardé la série Lupin et il a kiffé. En vrai, c'est le vrai goût c'est le goût du Coca classique, sauf qu'il n'y a pas de caféine dedans. Enfin, j'espère. Bah ouais, il y a le goût de Coca. Alors, on a pris les Pringles goût pizza. Je suis assez perturbée, j'ai l'impression que ça existe en France, mais qu'en même temps, ça n'existe pas. Il y a les Bretz goût pizza qui existent. Pizza pepperoni, je crois. Hashtag vidéo de McFly Carlito. Ça sent bizarre. Ça sent le Roaco. La soupe en poudre. Ça a le goût de la soupe Roaco aussi. Moi j'aime bien. On a pris aussi pour tester des petites tranches de pizza. J'ai hâte de goûter ce qu'ils nous proposent, genre si c'est vraiment différent de ce qu'il y a... de ce qu'on a mangé en pizzeria. Je pense, mais non. Est-ce que c'est différent aussi de ce que tu trouves en France? Parce que des fois, tu trouves des pizzas comme ça en France. Bah, beaucoup de pâtes. Ouais. Et la garniture est... On dirait la garniture sur du pain en fait. Ouais. Ça me cale cette affaire là. Faire de quoi? Bah, la pizza. On a pris... Ah bah c'est pas écrit dessus. Ah si. Formaggio dolce sardo alborea. Mais il y avait sardo dedans, du coup, et puis il avait une bonne gueule. Du coup, je me suis dit, vas-y, on teste. Déjà, il sent pas fort.
On dirait un peu du ficello. Ouais, ou Baby, on dirait un Babybel. Ah oui, Babybel plutôt, ouais. C'est un moins fort. Babybel. Le Babybel est plus fort que ça. Je pense qu'il se mange hyper facilement. Ouais, bah ouais, je suis étonné, je pensais que ça serait récurrent, en fait, ça va. Il y avait deux versions, je crois qu'il y avait celle-là et une version légère. J'avais pas capté, c'est trop mignon le packaging nel cuore dell'Italia. On a pris des panna cotta au caramel, donc ça c'est pas typiquement italien, c'est... Enfin la marque est italienne, mais... Senza coloranti e conservanti. Conservanti. Je deviens bilingue, trilingue. La panna cotta, c'est un dessert de quelle origine? Italien. Ah, le caramel, il est déjà dedans. Allez, goûtons cette affaire. Qu'est-ce qu'il y a? C'est le caramel, c'est le goût du caramel que j'aime pas. Ah. Tu verras, en fait c'est un goût de caramel, genre un peu sirop je trouve, et j'aime pas du tout. T'aimes bien toi? Oui, on dirait une crème dessert au caramel. Et donc demain il nous restera à goûter la focaccia, le Philadelphia et le saumon. Philadelphia. Bah moi j'en ai jamais mangé. Ah ouais? Ouais. Ben moi non plus. Je connaissais pas cette expression. Que le café il est tellement fort qu'il traverse le carrelage. Du coup aujourd'hui c'est piscine. Il est trop mignon ce jardin d'ailleurs. C'est genre quand il y a des scènes coupées, genre en mode genre il y a un acteur qui fait une connerie à un moment de tournage, genre doubleur, c'est quand c'est drôle, quand vraiment genre les acteurs se marrent. Hop, on va faire un petit peu de couture. Je vais essayer de rafistoler mon sac à dos parce qu'avec cette longueur de fil je crois pas que je vais aller loin. C'est vraiment juste pour raccommoder. Ouais. Quoi. Parce que regardez, du coup il est tout troué. Là. Il s'est tout troué. Au début c'était un tout petit trou. Et là c'est un gros trou. Bon, c'est plutôt pas mal. Mais par contre je n'ai pas de ciseaux pour... C'est le truc de l'hôtel. Il y a des petits boutons aussi. Mais j'ai pas de ciseaux pour couper mon fil. Oh putain. Qu'est-ce qu'il y a? Je me suis percée. Ça, tu t'es pas dégonflé. Normal, je suis pas une dégonflée. Déjà, moi j'ai très envie de remanger ce fromage. Pas toi? Pas maintenant. Comment ça, pas maintenant, tu vas manger quoi toi? Ah oui, toi tu le manges en fromage. Ok. Ah, je mange encore? Le fromage, tu le manges en fromage. Ah oui. Regardez, on avait pris ça. Et en fait, c'est des tout petits paquets. Bon, en vrai, c'est pas plus mal, je trouve. Quoi? Au moins, comme ça, on contrôle ce qu'on va manger. On contrôle ce qu'on va manger? C'est pas ouf, hein. C'est parfait pour aller sur la focaccia. Ok, découpé. Hein. C'est bon. Waouh. Je pense que je vais manger moi quand même. Je n'y mettrai que les pieds. En vrai, à ce point? Oui. Plus froide que Non, hier? pareil. Ah ouais? Ouais, pareil. En effet, oui. Vache. T'as mis que les orteils. Enfin, moi, dès que je bouge là, je sens le froid. Hein. En fait, ouais, comme il y a du vent et que aussi la semaine dernière, on a vu la météo, il faisait pas beau. Hein. Donc, à mon avis, ça fait depuis pas longtemps qu'elle arrive à chauffer et du coup, bah, faut grave du temps, quoi. Même la nuit, il fait froid, hein. Encore. Déjà, moi, il me faut que l'eau, elle soit à 25, limite 30. Déjà là c'est chaud hein. Enfin c'est chaud, c'est froid. C'est déjà Buonasera 17h. C'est à partir de 16h. Hi.
Buongiorno Italia, buongiorno Maria, con gli occhi pieni di malinconia. Buongiorno Dio, lo sai che ci sono anch'io. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano, lasciatemi cantare una canzone piano piano. Lasciatemi cantare perché ne sono fiero, sono un italiano vero. Buongiorno Italia che non si spaventa, con la crema da Barbara Menta, con un vestito gessato sul blu e l'amo viola la domenica in TV.